Halo, dzień dobry, witam moi drodzy, ja jestem Niklaus, a to jest PlayerUnknown's Battleground i duże zmiany, które pojawiły się dosłownie przed kilkoma godzinami, czyli m.in. uwaga, płatne skrzynki, ale nie bójcie się, jest to rzecz jednorazowa. Te płatne skrzynki pojawiły się z okazji tego, że będą rozgrywane po prostu eslowe turnieje w PUBG na tegorocznym Gamesconie i z tego co póki co było nam dane do informacji, to więcej płatne skrzynki się nie pojawią. Co tutaj mamy? Mamy dwa rodzaje tych skrzynek, czyli Gamescom Invitational Crate i Random Weekly Crate. Ja oczywiście sobie je kupię. Mam zaszporowane 60 750 punktów. Właśnie po to zbierałem. Oczywiście weźmiemy sobie też tom. To w sumie nakupimy ich. Tylko, będę potrzebował klucz, żeby je otworzyć potem, bo skrzynka jest normalnie za te punkty, które zbieramy, aczkolwiek, żeby ją otworzyć, trzeba sobie kupić klucz, który kosztuje bodaj $2,5. Dobra, to spróbujmy najpierw otworzyć te. I tutaj mogą nam wypaść rzeczy tego typu, ale to jest chyba nic takiego specjalnego, bo to już było t-shirt. Wow, super, bo ta była akurat darmowa, dobra. Bo to była ta zwykła skrzynka, tylko po prostu troszkę inaczej wygląda w tym momencie to ich otwieranie. Tu potrzeba klucza. No, który ja generalnie kupię. Oczywiście cudowny przelicznik Steamowy przelicza dolar do euro 1 do 1, także jeden ten klucz wyjdzie mnie jakieś ponad 10 zł, no ale dobra, niech będzie. No i mamy, moi drodzy, $2,5, w zasadzie 12 euro, tak to wyszło w przeliczniku, poszło. Dobrze, otwórzmy. Pę. Wow, you received tracksuit pants, czyli spodnie z dresu. Za $2,5. Czyż to nie był świetny deal? No czuję, że od razu się będzie grało lepiej. To jest gorsze jak hazard, powiem wam. Dobra, otwierajmy. Pszt. Bez jaj. Że 2 razy wypadło to za pieniądze. Nie! Dobra, to jest wszystko ciul. Moi drodzy, co ważniejsze, pojawił się nowy tryb rozgrywki, który nazywa się Solo FPP i ewentualnie Duo FPP i jest to po prostu to, co było wcześniej, tylko że, no, jak można się zorientować, z perspektywy pierwszej osoby i teraz wam taki mecz i inne zmiany, które za tym przyszły, wam pokażę. Niech ktoś to zemie. Ała! Kiedy jesteśmy w samolocie, to mamy jeszcze normalny taki widok trzecioosobowy i kiedy zlatujemy na spadochronie, ale kiedy dolecimy do ziemi, automatycznie przełącza się on na widok z pierwszej osoby i nie idzie go zmienić, co zaraz zobaczycie. I idące też za tym generalnie inne zmiany, bo kilka rzeczy się zmieniło. Z takich ważniejszych rzeczy to na przykład to, że mamy teraz całkowicie nowe animacje brania leków i bandażowania się, i łykania tabletek, wiecie, picia tego energola i tak dalej. Zaraz wam to wszystko pokażę. Znaczy postaram się przy okazji też optymalnie może wygrać. Nie wiem, czy to się uda, ale zobaczymy. Widzicie teraz, że na lewo od mapy i na lewo od tego paska naszego HP mamy pokazane, jakie bronie mamy w ręce i jaki mamy plecak, jaki rodzaj hełmu i tak dalej, bo pojawiła się taka nowa opcja jak HUD ekwipunku i HUD slota broni. Ja sobie troszkę zwiększę FOV też, żeby więcej widzieć. O, teraz jest superancko. No i cóż tu dodać, tryb pierwszoosobowy oczywiście jest trudniejszy, ale jest też bardzo ciekawy. Jest według mnie bardziej, jakby to powiedzieć, sprawiedliwy, no bo generalnie wszyscy mają tą samą kamerę i nie jest możliwe, żebyśmy zginęli tylko przez to, że na przykład ktoś nas podejrzał z trzeciej, a my patrzyliśmy z pierwszej osoby. Także to jest jak najbardziej ok. Są jeszcze lagi. Wyszedł dosłownie przed chwilą hotfix, który sprawę już mocno poprawił, bo jeszcze dosłownie kilkadziesiąt minut temu gra na serwerach i europejskich i w sumie amerykańskich, na których było tylko trochę lepiej, była prawie niemożliwa, to na ten moment już twórcy na tym na bieżąco pracują, także powinno to być za niedługo już całkowicie dopracowane. Zmieniła się też delikatnie ta kamera, kiedy biegamy z pierwszej osoby i widok na broń, żebyśmy mogli widzieć trochę więcej. Nie wiem, czy to wcześniej było, czy wcześniej te auta się paliły? Jakoś sobie nie przypominam, to jest też chyba coś nowego. Też przy przycelowaniu z pierwszej osoby zmienił się trochę widok broni. Nie wiem czy wszystkich, ale na przykład jest teraz widoczna ta szyna, tak zwana szyna RIS, na której montuje się wszystkie dodatki. Także widać, że twórcy zaczynają dbać coraz to bardziej o takie drobne detale, ale takie rzeczy powiedzmy bardzo przyjemne i dość istotne, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Pokażę wam tutaj też wprowadzone niedawno efekty zniszczeń.
Są takie drewniane chatki, które można tutaj bez problemu... A, zresztą zobaczcie sami. Łop! Napój energetyczny. O, i teraz patrzcie, kiedy go używamy, postać normalnie otwiera, pije, mało tego, nawet wyrzuca puszkę, która potem się toczy po ziemi. I to się tyczy z każdego rodzaju branych, że tak powiem, środków. Kiedy bandażujemy sobie rękę, to ona faktycznie jest zabandażowana, kiedy łykamy leki, to on faktycznie odkręca tamten pojemniczek i bierze te leki. Nie wiem, jak to wygląda, kiedy bierzemy zestaw pierwszej pomocy albo apteczkę, ale na pewno się wkrótce przekonamy. Niechybnie. No chyba, że zginę od razu, to wtedy się nie przekonamy na razie. To oczywiście lepiej wygląda z perspektywy pierwszej osoby i oczywiście trzeciej osoby. I oczywiście wszystkie te zmiany są też zaimplementowane nie tylko do tego trybu FPP, solo albo duo, ale też do normalnego trybu z kamerą trzecioosobową. Następną zmianą w PUBG oczywiście będzie nowa mapa. Są na ten moment zapowiedziane już dwie nowe mapy, czyli mapa pustynna, którą już można było zaobserwować na screenach postowanych przez twórców i były też jakieś głosy na temat mapy zimowej, także to byłoby bardzo ciekawe. No i oczywiście te słynne, jak ja to mówię, kopyrtki, czyli możliwość przeskakiwania murków, wyskakiwania przez okna, prześlizgiwania się po masce auta i tak dalej. To do końca tego miesiąca ma również być wszystko wprowadzone. No i oczywiście fiksy, jeżeli chodzi o optymalizację, kod sieciowy i tak dalej. To są bardzo potrzebne rzeczy oczywiście w grach tego typu. Szczególnie, że na tym polu tutaj PUBG jeszcze ma trochę problemów. I o ile się nie mylę, zmieniło się to, że na cienie, nawet jak mamy ustawione na niskie, to widzimy całą postać. A wcześniej, gdy cienie mieliśmy na niskie albo bardzo niskie, to na bardzo niskich były takie strasznie rozpikselowane, a na niskich było widać tylko częściowo je, na przykład tylko cień broni, dodatków i tak dalej. Teraz widzimy elegancko całą postać. Coś jedzie. W sumie nie wiem... O cholera. Wiedziałem. Po co to zrobiłem, jak wiedziałem? Oho. LOL! Typie! Co ty chciałeś osiągnąć? LOL. Dobra, teraz ja nie wiem, czy się uda nam do strefy dobiegnąć, no ale spróbujmy. Wypijemy sobie 2 energole i kurde lecimy. Tam jest dropik przed nami. Ale nie wiem, czy będziemy takie ryzyko podejmowali. Chyba nie. Tylko właśnie, widzicie, granie w tym trybie ma ten minus zasadniczy, znaczy minus. Po prostu uda nam się, jeżeli to my jesteśmy na kogoś tyłach. Bo jeżeli ktoś jest na naszych, no to generalnie nawet się o tym nie dowiemy pewnie i umrzemy. No ale takie życie. No, może nawet byśmy dobiegli. Wow! No i nie dobiegliśmy, ale mogę wam pokazać kolejną rzecz, czyli doszło coś takiego jak zgłoś. Czyli możemy po prostu wybrać rodzaj przewiny, jaką dany gracz popełnił i za to go zreportować. Także jest fajny sposób na wyładowywanie swoich frustracji. Oczywiście apeluję o rozsądne używanie tego i tylko jeśli naprawdę uważamy, że ktoś zrobił coś nie tak. No. To by było na tyle, moi drodzy. Kolejna duża zmiana do PUBG'a. Gra się prężnie rozwija, kupa ludzi w nią gra, ja sam gram w nią w zasadzie codziennie po kilka godzin. Dajcie znać, jak tam wasze wrażenia. Czekamy na kolejne aktualizacje i tymczasem to tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapę do góry, jeśli wam to nie wadzi, żeby jak najwięcej ludzi miało szansę obejrzeć sobie ten materiał. Wpadajcie na mój fanpage na Facebooku, jak jeszcze go nie obserwujecie. Po tanie gry na G2A i oczywiście codzienne streamy na Twitch TV Niklaus. To tyle ode mnie. Pa, pa! Następną zmianą w PUBG oczywiście będzie nowa mapa. Są na ten moment zapowiedziane już dwie nowe mapy, czyli mapa pustynna, którą już można było zaobserwować na screenach postowanych przez twórców i były też jakieś głosy na temat mapy zimowej, także to byłoby bardzo ciekawe. No i oczywiście te słynne, jak ja to mówię, kopyrtki, czyli możliwość przeskakiwania murków, wyskakiwania przez okna, prześlizgiwania się po masce auta i tak dalej. To do końca tego miesiąca ma również być wszystko wprowadzone. No i oczywiście fiksy, jeżeli chodzi o optymalizację, kod sieciowy i tak dalej. To są bardzo potrzebne rzeczy oczywiście w grach tego typu. Szczególnie, że na tym polu tutaj PUBG jeszcze ma trochę problemów.
I o ile się nie mylę, zmieniło się to, że na cienie, nawet jak mamy ustawione na niskie, to widzimy całą postać. A wcześniej, gdy cienie mieliśmy na niskie albo bardzo niskie, to na bardzo niskich były takie strasznie rozpikselowane, a na niskich było widać tylko częściowo je, na przykład tylko cień broni, dodatków i tak dalej. Teraz widzimy elegancką całą postać. Coś jedzie. W sumie nie wiem... O cholera. Wiedziałem. Po co to zrobiłem, jak wiedziałem? Oho. LOL! Typie! Co ty chciałeś osiągnąć? LOL. Dobra, teraz ja nie wiem, czy się uda nam do strefy dobiegnąć, no ale spróbujmy. Wypijemy sobie 2 energole i kurde lecimy. Tam jest dropik przed nami. Ale nie wiem, czy będziemy takie ryzyko podejmowali. Chyba nie. Tylko właśnie, widzicie, granie w tym trybie ma ten minus zasadniczy, znaczy minus. Po prostu uda nam się, jeżeli to my jesteśmy na kogoś tyłach. Bo jeżeli ktoś jest na naszych, no to generalnie nawet się o tym nie dowiemy pewnie i umrzemy. No ale takie życie. No, może nawet byśmy dobiegli. Wow! No i nie dobiegliśmy, ale mogę wam pokazać kolejną rzecz, czyli doszło coś takiego jak zgłoś. Czyli możemy po prostu wybrać rodzaj przewiny, jaką dany gracz popełnił i za to go zreportować. Także jest fajny sposób na wyładowywanie swoich frustracji. Oczywiście apeluję o rozsądne używanie tego i tylko jeżeli naprawdę uważamy, że ktoś zrobił coś nie tak. No. To by było na tyle, moi drodzy. Kolejna duża zmiana do PUBG'a. Gra się prężnie rozwija, kupa ludzi w nią gra, ja sam gram w nią w zasadzie codziennie po kilka godzin. Dajcie znać, jak tam wasze wrażenia. Czekamy na kolejne aktualizacje i tymczasem to tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapę do góry, jeśli wam to nie wadzi, żeby jak najwięcej ludzi miało szansę obejrzeć sobie ten materiał. Wpadajcie na mój fanpage na Facebooku, jak jeszcze go nie obserwujecie. Po tanie gry na G2A i oczywiście codzienne streamy na Twitch TV Niklaus. To tyle ode mnie. Pa, pa!